Yes. Yuh nuh tampy, tampy till wi get tired and mi get a 5 bills, mi boss gi mi a 5 bills and Yeah, 'cause dem time deh 5 bills a nuff money inna yuh time. Get all suck off too. We have an African crew. Fire inna di house. Yeah. Yeah, well, mi seh, so di corona deh pon di DJ, yuh know. Yuh know too, yuh know. Yeah. Di corona, yuh know. A wi a run di stage show, yuh know. Yeah, man, a corona. Every stage show. Every stage show, yuh know. Dragon would a tear down di whole thing. Okay. Yeah, man, yuh done know pon it, yuh know, so wi nah eat. So, Dragon, can I ask yuh something? Like, if yuh have sex with a girl, yuh know, feel like yuh da tell her seh her vagina big? Eh? Nah, man, mi cyaan do dat. Mi da more feel seh a Dragon likkle. Yuh understand mi? Who can a dig a, yuh done know sometimes. Seh mi Dragon likkle, man. Yeah, but yuh nah tell a girl seh, boy. Mi nah thinking a myself when I seh, yuh know seh dat Dragon a likkle, mi want a bigger, larger. Yeah, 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 yeah. Yeah. Yeah, but yuh nah go really, boy, yuh know, boy. Sometimes a yuh mind. 'Cause yuh have some man cuss some woman and boy, hey, girl, wait, wait, yuh big like, wait, wait, wait. No, I'm just talking, fucking a girl. Yuh never fuck a girl and a tell a girl seh, well, a yuh imagination, man. Yeah. Yuh understand mi? Yeah. 'Cause yuh know, yuh hear dem tell yuh seh, all time people seh, fox cuss di grape and yuh cyaan catch it. Watch out, watch out, watch out, watch out. Yeah, man. So, let mi seh, but yuh seh dat thing bout like a prostitute, like every time yuh have sex with a prostitute, yeah, when yuh go a back road, yeah, when yuh yuh enjoy every time yuh have sex with a girl. Mi seh mi never buy a woman and mi nuh feel good yet. Oh, yuh a prostitute, mi nuh waan carry yuh a mi yard go live with yuh. Yeah, yeah, yeah. What happen? Like mi nah seh what happen, no man nah buy from yuh, pussy tight. Yuh haffi a wonder seh if dis girl a prostitute. And I seh, him nice, dat boy a fuck nice, yuh know. Mi a seh, who mi got dem place deh? Mi seh, dat boy a sex nice, eh? And mi a lean back like so. And she a ride it. Yeah. Dem girl a ride it. And so when mi ride it, I Dragon dem find seh dis a boy a can ride. A nuh anybody, a nuh any private can ride. Yeah. Some private likkle, dem a drop behind leg and a hide. Yes. When dem get a one weh can ride, dem ride like some big ninja bike, man. Yes, yes. And dat mi like with, but long time mi nuh go round a di club. Yes. Because nothing nah go on. Di whole a dem know mi, man. Mi hold down inna night, mi mostly go mi and mi bag. When mi go with di bag, God have mercy, mek all $100 left. Yeah. But yuh thousand mi a lick weh everybody. Yeah, but every time yuh go out and go so, boom. Yeah, man, mi feel good. Full joy yuhself, yuh feel good. Yeah. Like how yuh talk di truth. Mi like how yuh talk di truth. Yuh see mi? Never buy a gyal a mi seh. Yeah, discomfort. True. Yeah. Yeah. I'll watch it. Yeah. And mi hear some man a seh, oh, dem gyal a fuck every night. And mi seh, man, let mi tell yuh dis bloodclaat, dog. Mi da buy di pussy every night. Yeah. Every night. Mi seh dem full a glue. Wah mi a tell yuh, man? Yeah, what yuh seh, di question weh yuh ask mi, I just, mi a tell yuh seh, mi a answer it. Yes. Mi never deh wid a prostitute and mi feel like di whole big dan. No wonder if mi hood big. 'Cause, yuh understand? But mi always feel good when mi a gwaan good and, yuh see mi, and a gwaan gwaan. Yuh see mi? Yeah, and prostitute mek yuh feel good. Good, yes. Yeah, yuh nuh know bout no man. But fi yuh, prostitute mek, yes. When mi come back and go a di van, yeah. Mi drive, if a Ochi, mi drive straight to Saint Thomas Bank. Any amount a money yuh, when yuh go down so, go hustle, yeah, and a Forward Block, yeah, any amount yuh, if yuh feel fi spend. Yeah, man, mi spend. Mi happy. Yes. Yuh more yuh gi mi a estimate like weh yuh spend. Mi? Yeah, yuh spend like a 100,000, 200,000. Mi nuh come back wid nothing, man. Mi go down, mi buy a 500,000 worth a mango, dis and dat, man. Yes, yeah. And when mi go inna one a di big place dem and buy a lunch and then something, 'cause mi sport wid di bitch dem down deh like a fi mi woman dem. Like yuh rich. Mi tell yuh seh mi walk wid di whole a dem, yuh know. Yes. I buy like a tourist. Like a tourist. Yeah. I buy di dearest restaurant, yuh know. Yeah. Yuh know? Yuh see, some woman down deh weh di bank, di girl dem weh work inna di bank, and di teachers dem. A dem mi buy up things gi. Yeah. Money tall. Yes. So when mi a come up, mi a look inna Perry, a good like mi a seh, yuh know, so mi go tek a next loan from yuh, Dan. I'm a want reach Yeah, man, back road. Tek a next loan. Yeah. Yeah, man, got dat lick, yuh know. Yeah. Man, a seh, weh yuh do wid yuh money, man? Yeah. Jesus Christ. So when him ask yuh dat, weh yuh tell him seh? Yuh go a shop? Mi tell him mi go to di, alright, look, him know wah a gwaan, yuh know, 'cause we spend di whole time a Ward 3, yuh know. So we go every lane, yuh know. And we go everywhere, yuh know, and when mi reach a town and pass di toll, yuh know, mi seh, yo, turn Portmore. Turn Portmore, man. Wait. A police haffi go lock it down and tek mi off a road down deh, yuh know. Eh? And when mi come out wid all di bag like so, and dem seh, man, dem look pon mi and know seh a real country. Mi seh, mi broke, yuh know. Dem come pon di right time. Yeah. But yuh broke dem time. Mi broke dem time. Di whole a money done. I was seven, I make like, but di last money mi blow up down over Portmore, yuh know. Yeah. Back road, yuh know. Yeah. And so mi stand up inna middle, inna, yuh know, inna club part. Weh yuh see is upstairs, and mi see some big titty and something come out hang down, yuh know. And Yeah. mi look and see seh mi cyaan go up deh, yuh know. Yeah. Oh, weep. And Perry go call mi and seh, "Come on, man." Mi seh, "Mi lick di bag, man." When yuh reach up, Okay, man. When yuh reach up, when time No, man, we have di bus, man, di yellow bus, man. We nuh go nowhere and tek taxi pie. Yuh understand? We have a bus a fly, fly. Yeah, mi a go out and a plan fi get broke, yuh know. Mi haffi have a drive Segway, yuh know. Weh yuh seh? Weh yuh seh, boy? Yeah, mi cyaan seh come, 'cause mi broke. Yeah. But him have him drive. Him have him drive, yuh know. Drive dat still good yet. Him have him drive, yuh know, man. Mi coulda look pon him and seh, "Come, Moses," if man even a run mi down, coulda seh, "Come." Yeah. Mi a look a run away drive. Run away drive. Yeah, man. I mean. Yeah, di run away driver, yuh know. Yeah, yeah. So yuh ever go a dem place, eh, boy? Yuh ever go a shop yet? When yuh seh shop, yuh mean like seh yuh never really go back road. Yeah. Yeah, yuh haffi seh mi rich a so like back road. Yeah. Yeah. Mi go near like come Moses a seh. Pon Darling Road. Street, yeah. Pon Darling Street. Eh. Eh? 'Cause like mi did then. A man seh want a gyal, fire mi tek boasy go seh yes. Bumbo clean. Yeah. A who tell mi fi go seh yes, is a tiny gyal inna mi face long. Yeah! Seh, hey, boy! Weh yuh want? It inna truck or Yeah. On di truck. Yeah. Mi seh, "Nah go inna none truck, yuh know. Come on and eat di truck side, yuh know." Yeah. Dem deh rub it, rub it. Some man, mi and dem go all a look, yuh know. 'Cause one a di time mi a see like all a whole heap a people all over market side a look pon mi, a man still a ram it Segway. Hey, boy! Man still ram it. Yeah, yeah. 'Cause yuh nah watch who a look. Yuh nah watch who a look. Yuh no business bout dat. No business bout dat. Yeah. So, a lucky thing mi nuh have no laugh at all like di man yah can. A laugh at all did deh, no, mi woulda even feel no waste. Yeah, 'cause yuh a tamp it. Yeah. Yes. Yuh nuh tamp it, tamp it till yuh get tired and mi get a 5 bills, mi boss gi him a 5 bills and Yeah, 'cause dem time di 5 bills a nuff money inna yuh time. Get all suck off too. Yeah, yeah, yeah. Hey, boy! I mean, 5 bills, dem time 5 bills a nuff money. Enough money. Clean up too. Yeah, clean up yuh bredrin. Yeah. Hey, man, yuh woulda seh di gyal clean mi up. Yeah. Yuh a wicked. Yuh father was a wicked. Yeah, man. Wicked, wicked. Yeah, man. Grab up. Yeah. Come here, yuh know, fi no shrivel what I said thing, mi tell yuh. Yeah. 'Cause yuh know di thing go. Yuh know di thing go. Him a one a him man weh seh come in. Dat a Chris a drive a truck, yuh know, wood truck, yuh know. Yeah, him a him cousin. Eh? Him and Chris supposed to a cousin, yeah, man. Fi him cousin? Yeah, comrade. So, Sevo. Yeah, yeah, experience this man have. Dangerous experience. Yes, man, and this man name General Doob, man. Yeah. Yuh nuh know Pi. Yuh nuh know Pi. Sometime mi a turn and a gyal, yuh see mi. Yeah. Always a walk and seh, "Come now, come now." With all the man side and ready again. Ready up. Ready up it. And mi just seh, "Yeah." Just do it anyway. Yeah, yeah. Yeah, 'cause gyal dem a town, then, yeah, some girl a town, dem nuh care. Dem nuh like country. That's why Dragon a seh him nuh ram fi go a shop, yuh know. Any work him work, him save and tek out him money fi go a shop, yuh know. 'Cause shop haffi go, yuh know. A true, man, mi know him well. Yeah, this man a seh it. Yuh go have the money, yuh know. Yeah, in the street, that, yuh know. Yeah, I mean, if yuh have the money, everything go on. Shop haffi go. Get the hottest girl a road. A true, man. Yeah, man. So when mi a seh, no gyal hold no big don. Yeah. Mi nuh believe inna dem ting deh. True. A just yuh hood likkle. Because some God mek girl with every size and mek man with a so long bloodclaat hammer, yuh know. Find a seh hood it like a river, yuh know. Weh yuh seh hammer? Long, yuh know, man. Yeah. We nuh know nothing long hood like dem foreign. Like some foreign, alright. Dem man pill up, man. Dem want di pill up. Pill up and dem sitting there, yuh see mi? Boy pill, man. Yeah. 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 And some pumping. Yeah, man, pumping. Yeah, technology there, man. Pill, man, yuh see mi? Yeah, so dem deh wouldn't can keep up to the Dragon if a competition. Yeah. Yeah, pump up with dem. But if a pumping dem a deal with dem, we want pump up every minute and kill the Dragon. Seven, mi ask yuh something. Mi nuh cut yuh. What the best experience yuh ever have with a prostitute? Me? Yeah, your best experience with a prostitute. The best experience, mi nuh feel it come yet. Eh? Mi have a lot of experience. Yes, but the best experience, no, it nuh come. Yeah. To come. Yeah. You understand? Yes, yes, it to come. Yeah, man. But it nuh reach yet. Yeah, man, experience out there, 'cause right now, with a prostitute, my best experience, it nuh come yet. Yes. But the experience what I get, yes, it's just normal, you go and you fuck. Yeah. And if you want, or you buy a fuck, or you buy a suck. Boom.